Mi ta bezig ku un proyekto, manera bisa, i m'a papia tambe awe mainta over di esei. Ta un proyekto lokual ta un terapia mes ku ami, un estilo di protokòl ku ami mes a trese, ku mi ta bezig kuné mas ku 5 aña. E tin ku ber ku reprogramashon neurológiko di e sistema serebral. Bo sa ku lokual ta e parti neurológiko i neuroplasticity di bo serebro, bo tin e kapasidat ei di yega na unda ku por reprogramá e sistema, inklusive hasta nan ta bisa ta te dia ta te 25 aña bo ta yega i bo no ta tin reprogramashon òf bo no tin reserva nan ei, i esei no ta berdat, no. Inklusive ku tempu bo ta por tin 80 aña i mas aña, i mas aña bo bai, bo ta den e posibilidat ku si bo tin bo aktitut i bo aptitut nan di enseñansa, bon bisa, bo ta hende ku ta toka piano, bo tin, bo ta hasi exercise i bo no ta kai den e sedentarismo, outomátikamente bo tin e kapasidat ei di reprogramá bo serebro, pero no solamente esei, sino di usa e reserva ei ku bo tin. Inklusive bo ta wak hende nan ku ta stroke i si nan ta tin un bida hopi den sedentarismo, nan ta rekuperá òf nan ta fayesé rápido òf nan ta rekuperá hopi lento. Pero si bo tin hende nan ku echt a pasa den e proseso ei, bijvoorbeeld, bo ta wak tambe ku tin e kapasidat di rekuperá dor di nan mesun reserva, di lokual ta e neuroplastisidat mes, i e reserva nan ei, e neuronas nan por reprogramá. Pero kiko ta e proyekto di Mitsi? E proyekto di Mitsi ta yama, pa hopi tempu kaba, Set Mind X. Dus set your mind, then switch, di reprogramashon. Dus bo ta bin ku un problema na nos lugá, bijvoorbeeld, anto nos ta yuda reprogramá bo mente i nos tin basta testimonio kaba, nos tin testimonio nan ku a bai live inklusive i a kuminsá papia di lokual ta Set Mind X. Anto, aparte di esei, mi ta bayendo afó, ma mi ke buska no solamente kultura rubiano, sino mi ke buska diferente tipo di kultura pa e research wòrdu validá mas i e protokòl aki bai mas ariba. Anto, m'a haña oportunidat ku afó nan a duna mi un universidat pa mi por traha di sierto departamento, no? Anto, esei mi ta haña hopi leuk, so nan a habri porta pa mi i nan a wak e presentashon ku m'a hasi i nan a wak e kalidat i m'a yama kuminsá ku vários persona nan, mi tin hasta testimonio di nan. Mi ke diferente kultura, dus tin parti di kultura abou, dus di desaroyo mental, osea ku tin biaha tin hende nan ku tin un nivel abou, anto kon nan ta pensa, kon nan situashon di trauma nan ta ku por ta mas erg, i bo no tin ku bai habri e Pandora box aki.